Takornarialerinermi inuussutissarsiortunut ikiorsiissutit atuunneri sivitsorneqarput. Naalakkersuisulli aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut sivitsuinissamik qinnuteqaramik piffissaq kingullerpaaq atorlugu suliakkiipput. Taamaattumillu ikiorsiissutissatut siunnersuutigineqartut ilaat ataatsimiititaliap akuersissutiginngilai. Taakku akuersissutiginngilagut peqqutigalugu iserfigilluarnerorusukkatsigit piffissaqarfiginerullugit atuarnissaanut. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Takornarialerinermik inuussutissarsiortunut ikiorsiissutissat atuunneri sivitsorneqarput. Ikiorsiissutit ullumimiit oktobarip 31-ata tungaanut sivitsorneqarput. Ataguli qanoq imaqarnersut takulaariartigit. Assersuutigalugu unnuisarfinni unnuinermut aamma misigisassarsiornermut tapiissutit ingerlaqqiinnassapput. Taakkunannga innuttaasut nunarput qimannagu angalasut unnuisarfinni unnuinerminni unnuinermut ataatsimut 500 koruunit tikillugu taperneqarsinnaapput. Misigisassarsiorlunilu angalanernut 300 koruunimik tapiissutissisoqarsinnaalluni. Taamaalilluni nunatsinni najugallit angalasut unnuiniartullu akikillisaavigineqarsinnaapput. Taakkua saniatigut ajornartoortoqarnerani ikiorsiissutit atuunnerat sivitsorneqarpoq. Ikiorsiissutilli oktobarip tungaanut ikiliartortinneqassapput. Kiisalu suliffissaqartitsinermut ikiorsiissutit atuunneri aamma sivitsorneqarput. Taannalu sulisut ajornartoornermi sulisoriinnarnissaannut tapiissutinik qinnuteqarfigineqarsinnaavoq. Nutaatut aatsitassarsiornermi misissuinernut, pilersaarusiornermut nunamillu uuttuinernut inuussutissarsiutillit ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaalerput. Sanalukkanillu inuussutissarsiutigalugu tuniniaasartut ikiorsiissutinik qinnuteqaqqissinnaalerlutik. Takornarialerisunut inuussutissarsiortunullu ikiorsiissutit sivitsorneqarnissaannut allannguuteqarnissaannullu Naalakkersuisut ataatsimiititaliamut suliap ataatsimiissutiginissaa nalunaaquttap akunneri 24-iunnaartut aatsaat tunniussipput. Kiisalu ikiorsiissutinut malittarisassat minutsit 30 sioqqullugit ataatsimiititaliamut apuullutik. Piffissaasuaneq peqqutaalluni ikiorsiissutinut nutaatut ilanngunneqartussatut Naalakkersuisut inassuteqaataat ataatsimiititaliamit itigartinneqartariaqarsimavoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ulapittupilussuusimavoq. Naalakkersuisummi piffissaq kingullerpaaq atorlugu inassuteqaammik tunniussipput. Piffissaq sivikimmat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap nalunngereerikkatik kisiisa akuerisimavaat. Tassa ippassaq naavoq. 30. junimut killeqarpoq ikiorsiissuteqartoqassappat, taava ippassaq naavoq. Taavalu ikiorsiissutit ingerlaannassappata pisarialerujussuuvoq ingerlaannarnissaat. Taamaattumik tassa aalajangersimavugut innersuussutigineqartut ilai akueriniarlugit, tassa taakkua ingerlareersut nalunngereerikkagut, ingerlareersut taakkua akuersissutigivagut. Suliffeqarfinnik aallarnisaaqqinniarnermut takornarialerinermilu inuussutissarsiuteqarnermut ikiorsiissutit novembarip aallaqqaataani decembarip ulluisa 31-ata tungaanut atuuttussatut innersuussutit ilagigaluarpaat. Ikiorsiissutillu taakku annerpaamik 100.000 koruuninik aningaasartaqarlutik. Tamannali ataatsimiititaliap itigartikkallarpaat. Taakku akuersissutiginngilagut peqqutigalugu iserfigilluarnerorusukkatsigit piffissaqarfiginerullugit atuarnissaanut taakkua itigartitsissutigaagut. Aningaasaqarnermulli ataatsimiititaliaq tulliani ataatsimiilerpat qaqinneqaqqissinnaavoq. Oqarpugut tulliani ataatsimiinnissatsinnut tassa aggustip sisamaanut, tassani qaqeqqissinnaallutigit. Naalakkersuisut inassuteqaatai 50-it missaannik qupperneqartut ataatsimiititaliap atuapallassimavaa. Pinnassuartumik iserfiginiarsaralugit atuapallassimavagut taavalu taamaalilluta ataatsimiissimalluta. Kisianni oqariartuutigaarput tamatta ilaasortaasugut, piffissaqarnerusariaqaraluarluta imaattoq ataatsimiissutissat atuarnissaannut. Taamaattumik tulliani Naalakkersuisut inassuteqarpata piffissaqarluarnerunissartik neriuutigaat. Naalakkersuisunut appuukkusussimavarput, piffissaqartilluta ataatsimiititaliap piffissaqartillugu imaattoq nassiunneqartarnissaa kissaatigalugu. Naalakkersuisut siulittaasuat isornartorsiuinermut tunngatillugu apersorusukkaluarparput. Angalaninili pissutigalugu apersorneqarsinnaannginnerarpoq. Taarsiullugu allakkatigut ima ilaatigut akissuteqarpoq. Qinnuteqaataasoq sioqqutsisumik tunniunneqarnikuuvoq, taamaattorli bilagi aalajangersimasoq kissaatigineqartoq ilumoorpoq 30 minutsit missaannanngortoq tunniunneqarpoq. Taannalu soorunami pitsaanerusinnaavoq. Qinnuteqaalli oqareernittut sioqqutsisumik tunniunneqarnikuuvoq. Issuaaneq naavoq. Canadami nunap inoqqaavisa meerartaasa najugaqarfiutigalugu atuarfigisimasaanni meeqqat saarnginik piffissap sivikitsup iluani pingajussaanik nassaartoqarpoq. Taamaalilluni meeqqat tuusintit sinnerlugit saarngi Canadami maannamut nassaarineqarsimapput. Canadamilu nunap inoqqaavi kamapput aliasullutillu. Maanna Paavip utoqqatsernissaa piumasarineqalerpoq. Meerarpassuit ajortumik pineqarsimanerat pillugu nunap inoqqaavi kamapput. Meeqqammi ilai pingasuinnarnik ukioqarlutik toqusimapput. Atuarfimmi najugaqarfiutigisimasumi-simasut ilaat maanna 80 sinnerlugit ukioqartup Canadami nutaarsiassaqartitsivimmut CBC Newsimut oqaluttuarpoq kaatsinneqartarsimallutik namminerlu oqaatsitik atorlugit oqalukkaangata persuttarneqartarsimallutik kinguaassiuutitigullu atornerlunneqartarsimallutik. Canadami nunap inoqqaavisa First Nationsit høvdingiat Barry Bellegarde kamalluni CBC-mut oqarpoq najugaqarfiutigalutik atuarfiit allat misissorneqartariaqartut. Meeqqat allat toqusimasut misissuiffigineqarniassammata. Høvdingi Bellegardep meeqqat toqusimasut nassaarineqarnerat inuiannut toqoraanertut taavaa. Maanna Paavip utoqqatsernissaa aamma piumasarineqalerpoq. Maannakkumut upperisallit assigiinngitsut soorlu uku Antillan Church, The Presbyterian Church aamma United Church utoqqatsereerput. Tamanna atuarfinni najugaqarfiutigisimasumi-simasunut uppernarsaatitut qaangiiniarnerinilu iluaqutitut sunniuteqassaaq. Taamaattumik Romamiut katuullit oqaluffiisa qullersaannit tassa Paavimit utoqqatserfigineqarneq iluaqutaassagaluarpoq. Meeqqat najugaqarfiutigalugit atuarfinniittarsimasut tassaapput naggueqatigiit inuit aamma nunap inoqqaavi First Nations kiisalu Métisit. Uummannap eqqaani tassaarsuaqaqqissinnaanissaanut aarlerinartorsiorfimmiittut nuukkusullutillu nalunaarnikut inissikkallarfissamik pissarsinissaminnut utaqqeqqittariaqarput. Avannaata Kommuniami inissiiviugallartussanik Uummannami skolimimiitikkusutaminnik pilersaarusiornermini maluginiagaqanngitsoorsimavoq. Ajornartorsiummi tassaavoq qaqqaq ataatsikkut nakkaraluarpat atuartut angerlarsimaffiat malissuarnit anguneqarsinnaalluni aarlerinartorsiorfimmi inissisimammat. Tamanna kommunip inissiiviugallartussanik pilersaarusiornermini eqqumaffigisimanngilaat. Taamanikkut naatsorsuutigisimagaluarparput Uummannami kollegiat nuuffiusinnaasut ilagissagaat, kisianni kingornatigut paasivarput tassaarsuaqarnissaanut titarnerup iluaniittoq, taamaattumik taanna nuuffigineqarsinnaasimanngilaq, Avannaata Kommuniani borgmesteri attaviitsoq Palle Jeremiassen KNR-imut oqarpoq. Nunarput coronavirusertueruteqqippoq. Arfineq-pingasut ippassaani peqqissisutut nalunaarutigineqareersut ataaseq peqqissisoq corona pillugu nittartakkami ippassaq takuneqarsinnaavoq. Nuummi mittarfissualiortuni sulisut ilaat coronavirusimik tunillatsissimasut piinsip nalaani paasineqarpoq. Tamatuma nalaani tunillatsittut arlallit ilaatigut peqqutigalugit Nuummiit aallartoqaqqusaajunnaaraluarluni. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimasut katillugit maannamut 50-iupput tamarmillu peqqissisimalerlutik. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq Qanoruup naannginnerani takulaariartigu. Qaanaap nalaani ullup aallartinnerani nuianerullunilu imaliliussaaq, kiaganilu issingikkuni sisamat tungaanut kialluni. Upernavimmiit Uummannap tungaanut nuianerussaaq siallilertassallunilu. Tamaani marluk qulillu akornanni kiassaaq. Kitaata sinnerani seqinnissaaq, piffissalli ilaanni putsertassalluni. Sisamat qulillu akornanni kiassaaq. Kujataani nuianerussaaq piffissallu ilaanni siallilertarluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuiaqqaariarluni ullup ingerlanerani seqinnilissaaq, arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kialluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq, arfineq-marluk 15-illu tungaanut kiassalluni. Tassalun ullumi juulip aallartinnerani Qanorooq siulleq kingulleq. Qanorooq siulleq. Aqagu maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, nutaarsiassalli tungaanut nittartakkatsinni KNR.gl-imi Radioavisiniluunniit malinnaavigineqarsinnaapput, unnussiorluarisi.